Molweni ke ndiyanamkela nakulona umboniso. Ndifuna ke siqhubekeke kaloku nangala mzekelo wethu, laa mzekelo wokuzilolonga. Into besiyenzile ke kumboniso odlulileyo, sesazoba umfanekiso. Uba usakhumbula, sizobe umfanekiso ubonakalisa ubudlelwane phakathi kwemali oyibhatalayo xa uyozilolonga namatyeli othi uzilolonge ngawo. Siye ke sazoba amachaphaza egrafini yethu, sathi sazoba ke ngoku imigca emibini ethi ke ngoku yamela ezi plani zimbini zokuthi ubhatale phaa kulaa ndawo yozilolonga. For laa plani yokuqala, senzela neplani yesibini. Xa sijonga ke ngoku le migca emibini isibonisa laa nto bekhe sathetha ngayo, into yokubana ezi plani zimbini azifani. Kuba uba siyajonga lena ke ngoku yokuqala, uba sijonga iplani le yokuqala, siyabona ukuba qho xa uyozilolonga iyanyuka imali ngeponti ezisibhozo, 12 rand. Sithi ke ngoku njengoba inyuka nje nge-12 rand, xa sijonga le plani yesibini yona inyuka nge-8 rand. Ithi ke loo nto leyo zenze ukuba zidibane, kuba kaloku le yesibini iplani inyuka kancinci nge-8 rand kuphela, ithi le yokuqala iplani yona inyuka nge-12 rand. Zithi ke ngoku za kuya phaa phezulu, zithi ke ngoku zidibane. Bendikhe ke ndakushiya nombuzo kulo mboniso odluleyo ukuba inoba ithetha ntoni le nto yokuba ziyodibana phaa phezulu le migca mibini. Sizawuthi ke ngoku sijonge loo nto uba ithetha ukuthini na le nto kulo mzekelo siwenzileyo wokuzilolonga. Sijonge amatyeli okuzilolonga, sijonge ke nemali oyibhatalayo. Ukuba siyajonga le plani yokuqala, ukuba uyozilolonga kanye ubhatala i-12 rand, ekubeni kwiplani yesibini xa uzilolonga kanye ubhatala i-28 rand. Into ethetha uba le plani yesibini iyadura. Xa uyozilolonga kabini ubhatala i-24 rand kwiplani yokuqala, kulaa plani yesibini ubhatala i-36 rand. Siyabona uba le plani yesibini isadura. Ukuba uyozilolonga kathathu, kwiplani yokuqala yi-36 rand, ukanti ke kanti kwiplani yesibini siyabona ukuba yi-44 rand. Into ethetha uba le plani yesibini isadura. Sijonge ke ngoku xa uyozilolonga kwesihlanu, ngosine nangokwesihlanu, loo nto ke asikwazi uyibona apha egrafini yethu kuba kaloku khange sibewabeke amachaphaza, kwaye zakhange sibale for xa uyozilolonga kane naxa uyozilolonga kahlanu. Ngoku ke siyabona ukuba ziyadibana phaa phezulu, kwaye xa ndijonga mna engathi zidibana xa uyozilolonga kahlanu, futhi ngathi zidibana le migca idibana xa ubhatala i-60 rand kuyozilolonga. Kodwa ke sizawuthi sibale ukuze siqinisekise ukuba nyhani na zidibana phaa kumatyeli amahlanu na, and kwaye zidibana phaa kula 60 rand na. Kodwa ke ngoku inoba uyazibuza ke ngoku into yokubana inoba ke ngoku ithetha ukuthini nyhani le nto yoba le migca idibane, kuba siyabona uba emveni kokuba idibene kubonakala laa plani yesibini iyeyiyo ngoku echip, lena yokuqala yiyo ngoku eduru. Kodwa ke sizawuthi ke ngoku le nto siyiqonde ke ngoku xa sizawubala, siza kuthi ke ngoku sisebenzise ii-equations zethu ukuqonda kanye kanye uba zidibana phi ezi equations okanye le migca idibana phi. Ukuba sijonga i-equation yeplani yesibini, sithe ngu-20, le 20 rand yokuqala uyibhatalayo siyidibanise no-8s, u-8 laa mali 8 rand laa mali uyibhatalayo qho xa umane uyozilolonga, utsho ke ngoku laa S umele amatyeli oyozilolonga ngayo. Sithi ke ngoku simlinganise no-12s. U-12s, u-12 umele imali oyibhatala xa uyozilolonga kulaa plani yokuqala, u-S umele amatyeli okuzilolonga. Isizathu sokuba Ezi equations sizilinganise. Khumbula kaloku sifuna ntoni? Eyona nto siyifunayo kukubona ukuba ezi equations okanye laa migca ephaa kwigrafi yethu zidibana ndawoni. Ngoko ke kufuneka sithathe i-equation yeplani yokuqala neplani yesibini sizidibanise, size ke ngoku sibale sisebenzisa imithetho ye-algebra, sitsho ke ngoku sifumane impendulo yethu. Ngoku ke ndicela uze ke ngoku ujongisise kakuhle, uqaphelisise uba sizayibala njani na le nto ukuze nawe uyiqonde, ukwazi ke ngoku ukuzibalela nawe. Ndizawuthi ke sibale ke ngoku singangxamanga nje. Ithi ke ngoku i-equation yethu, njengoba ezi equations ke sizidibanisile, zenza enye equation ke ngoku edibeneyo ethi ke ngoku 20 odityaniswe no-8s uyalingana no-12s. Eyona nto siyifunayo apha ngu-s. Khumbula yintoni u-s? Ngamatyeli okuzilolonga. Ngoku sifuna kaloku la matyeli okuzilolonga apho ezi equations zidibana khona. Ngoko ke eyona nto siyifunayo apha kukuba u-s abe sendaweni yakhe nenani elilingana no-s. Ukuze ke ngoku siyibale kakuhle le nto, sizawuthi sisuse u-8s macala. Siyenzelani le nto? Kaloku sifuna ukuba no-s oyi-1, kuba kaloku sifuna u-s oyi-1. Njengalo mzuzu sino-s ababini. Ngoku ke into esizayenza kukuba sisebenzise imithetho ye-algebra, sisuse u-8s macala. Into eyenza uba sisuse macala, kaloku into esiyenza ngapha ngasekhohlo kunyanzelekile siyenzile nangapha ekunene, ukuze kaloku i-equation yethu sigcine ilingana. Ubuyamkhumbula ke ngoku laa mboniso wokuqala wezikali, ukuze kaloku i-equation kaloku siyifanisa nesikali, isikali kufuneke silingene. Sitsho ke ngoku sishiyeke no-20 ngapha ngasekhohlo, simlinganise ke ngoku nento esinayo apha ngasekunene. Xa ke ngoku ususa u-8 ku-12, ushiyeka nabani? Ushiyeka no-4, 4. Utsho ngoku ubeke u-s wakho, kuba kaloku u-s yena uhlala ekhona. Ngoku sesine-equation ngoku noko elulanyana ethi 20 uyalingana no-4s. Kodwa ke eyona nto siyifunayo kukuba u-s lo abe yedwa, asimfuni laa 4 ophaca ko-s. Ngoko sizawuthi simsuse, simhlabe lo 4 ngokuba simsuse macala. Khumbula umthetho we-algebra, funeka sisuse into macala, singayisusi ecaleni elinye. Xa thi ke ngoku sihlule ngo-4 macala, bazawuhlabana kaloku oo-4 aba bangapha ekunene, sishiyeke no-s oyi-1, s omnye, s lo simfunayo. Yabona ke ngoku sesisondele empendulweni yethu. Sitsho simlinganise neli nani lingapha ke ngasekhohlo. U-20 ke ngoku xa mhlula kane, siye sifumane ngaphi? Sifumana kaloku isihlanu, kuba kaloku xa mhlula kane ufumana isihlanu. Nantso ke impendulo yethu. Sifumene ke ngoku amatyeli ozilolonga apho ezi equations zidibana khona, apho ezi plani zombini zidibana khona, ngamatyeli amahlanu. Uyazibuza ke ngoku, sesiyifumene le mpendulo, ithetha ukuthini le nto? Mandiyicacise. Le nto ithetha ukuba xa uyozilolonga amatyeli amahlanu, ayinamsebenzi ukuba ukhetha eyiphi iplani, noba ukhetha iplani yokuqala noba ukhetha iplani yesibini, imali oza kuyibhatala iyafana, inye. Uyazibuza ke ngoku, yimalini le mali inye ifanayo? Sizathi ke ngoku siyifumane le mali ngokuba ke ngoku sithathe esihlanu sisifumeneyo sisibeke endaweni ka-s. Khumbula kaloku xa sisithi esihlanu siyalingana no-s, into ethetha uba endaweni ka-s singabeka ke ngoku isihlanu. Masithathe le equation le ilula yeplani yokuqala, sithi u-c uyalingana no-12s, endaweni ka-s sibeke u-5. Into izawuthetha ukuba u-c uyalingana no-12 simphindaphinde ka-5, itsho loo nto isinike u-60. Laa 60 yi-60 rand esiza kuthi ke ngoku siyibhatale xa siyozilolonga. Le nto ithetha ukuthini? Ithetha ukuba xa uyozilolonga amatyeli amahlanu uza kubhatala i-60 rand, nokuba ukhethe eyiphi iplani, noba ukhethe iplani yokuqala noba ukhethe eyesibini, imali ozoyibhatala iyafana. Ngoko ungakhetha nayiphi na iplani. Siyabona ke phaa kwigrafi yethu emigceni ukuba iplani le Yokuqala lika-12S iba duru xa uzilolonga ngaphezu kwesihlanu, kodwa laa plani yesibini yona i-cheap xa uzilolonga phezu kwesihlanu. Ngoko ke xa ungumntu ofuna ukuzilolonga amatyeli angaphantsi kwesihlanu ngenyanga, ingakufanela le plani yokuqala. Xa ufuna ukuzilolonga amatyeli angaphezu kwesihlanu ngenyanga, iplani yesibini ikufanele, kuba kaloku yona izabe i-cheap. Ngoko ke uyabona ukuba sisebenzise kanjani ii-equations ukuze sibone ukuba yeyiphi iplani esilungeleyo. Ngoku singakwazi ukukhetha iplani esilungileyo ekuxhomekekeni ukuba thina sifuna ukuya amatyeli angaphi ekuzilolongeni. Ndiyathemba ke ufunde nto kulo mboniso.